Dumi, mabali namin. Sinalbag kiti. Awan pa'y napinda sa damag. Paasig ang pinulitika. Ay, apo, panahon nga ron ti politika. Anyat maaramidam nga gusteng. Awan, lat di kapag parparikutan. Kaya't mo't nga ron da tao, ti dumamag, no anya ti mapaspasama kiti lubong. Nung paglukat ko, politika, mate. Kat ano Nagkadungartida. Isus ina. Kunamladay ta, ngam amok manan, tegay ay ayam dita mo ging mau. May papanmanan iti manok mo, wano kandidato. Ewan nga rod. Nagadwa parikot. Talaga di da kayat ngesot mga bak. Ala, makitan to numayo 9. Bastawan dagdag bawas sa mapasamak. Ta sigurado nga agalburuton tundagiti tao ket amangan no adda mapasamak a people power dito ayan tayo. Anya? Ayun. Isasapay la ko ma. Tasa na mapasamak dagiti adda iti parparmatak. Unay daytan? Ayun, nanyakan. Mabaling kadimot ayat ikasta. Masapol nga ikanda kumadag iti umili iti gundaway amang pili no asino ti kahit nangagbalin a Pangulo wino mangi daulo kadakwada. Ala, gusto daytan. Buong am lata ulom dita. Ala nga rod, tamapana ko ni Barangay Hall. Ang mga no adanto manen awag ni Mayor ket ayabanak iji opisina na. Asino ti akin duty ita dumeng? Ni kagawad padtok, Chairman. Iso aya. Ngam, anyat orasan. Awan pa'y laang. Wan nga raw. Alakit. Ano sam nga orahin Ultimo ti barangay secretary. Awan pa'y laang. Mas dawa ka. Namnaman dalat tangaminan nga ore maladaw da. Taan na tao dito eh. Ayagan na anus ka. Tadang tugunggun na may tidayta. Asika lang ti makit-kita dagiti ka barangayan tayo. Ang sana makapanda tao, iti kaya tapapanan na awan duty. Sana bali. Agpatinggadan to. Masapol ang masukaran amin dagiti awan mararamidan na nga opisyal. No kasta agmay-may sa akin ton rabi ay Rosa. Wan nanang, ada nga minawag da ken duming iti publication a pagsursuratan na. Tagresyum dan sa manan nga gipablak iti magazine. Kasta? Ngam imbes sa alinawas kat mamindwalaangan iti makabulan. Kayat naasawan, dwalaangan nga isyo iti makabulan. Anya? Kasla nagsardeng ti operasyon da, no kasta? Wan nanang, idi kakaruan ti pandemya, kan kanayon ti lockdown. Ngam italim mo kayan. Malaksid anawaywayan ti agbiyahe. Ado pa yan dagiti tang lukat a negosyo. Ay wan nanang, ngam iti sigod, ay babaen lang iti video call. Un nga rod. Tagpakada ka numat kan tatang. Pinalubusan na ka no, ta importante mo ti ginagara na iti Manila. Ay, iso apay kumakit din na di napalubusan. At least, ada na patag-arason. Dagiti daddo mga idita, ag-absent dang awan gap-gapo na. Amo ni tatang mo daytan, ngam kasko na, agpatinggan tumot laeng, dagita no di da sa isaya aton di pa nagsirbida. Sapay la kumaan. Amo, dagiti kabarangayan daytan. Nabayagan na nakaring dati kinapudno.
Isu nga agpatinggan tumot lang dagita no dita sa isaya aten ti panagserbida. Basol tayo matlang abotante no maminsan. Ti kada dagiti elected officials, adi mangar aramid iti nayabaga kadakwada a pagrebengan. Tano maminsan, gaputa nalataken, kumpadre mo no nasinged agayem mo, kat ison ti butos mo. Saan mon akin nilatis nga imo na, no deserve na ti agserbe wano saan. Husto kalaunay dita, Rosa. Kalpasan na, adun to ti madilaw tayo, wano masao tayo, ngam nalpasan. Amok pay, no adu ti kasta mentalidad ti kabarangayan tayo, wano kailyan tayo. Nala, sapay la kumaa, takadagiti masungad nga eleksyon, barangay man wano nasyonal, agpanunot tayo kuman a husto. No asino a talaga kadagiti agnayangay a pabutusan iti anyaman a posisyon. Tapara iti masa ako nada tiga po na a pabutusan. Saan kit di aga pulang iti bukod na apakaseknan? Si kamat gayam ti madanon ko dito'y sangot ti istor ni Banay, Milyang. Ay, uwan, Rosa. Ay, uwan gayam. At da iba, ay naimbag ta nakita ka. Oh, anya dayta? Ang mga numarites manan dayta. Ay, saan? At dalaang madmadlaw ko iti kaarubak. Nakaslan nakakali iti balito. Ha? Sino ka ang robang? Ni lang a barangay treasurer tayo Anya man na nakasla nakakali iti balitok ako nam. Kasano? Kanayon ti pabaro na iti bado na. Kanayon nakabeste no rumuar. Ada nga rod usarin na. Kan syempre, kanayon iti munisipyo. Saan laang adayta? Patpatarimaan dati balayda. Rinakrakdan ti daan. Kat nasa una kanyak, asimi bunggalo ka no ti aramiden da. Syempre agrakayan samot tan di balayda. Wen manumot lang ti sweldo kas treasurera iti barangay. Alamat? Ita, Awan mat diretso wen no natalgad a pagbiro kan nila kay na. Tamang halap matlaang. ay na, Milyang. Bay amlatan ida. Diskardidan dayta, Jesus! Agduha-duha akman, Rosa. Ay, iba ka kumakin chairman ng kasla. Agari papaat, tanarigat mati agatap no maminsan. Husto ka, Milyang. Awan maalam dita. Ang mga numaman na katibaga na apakibibiyangan tibiyag na. Sabali ti atap ko, Rosa. Sabali! Dagitoy pa'y chairman, pirmaan yun, tagudongak. Anya dagitawi. Ay, sus, damaganda pa'y laeng. Basta pirmaan yung latang tagdardarasak. Sigud matadi yun basbasaan, no, anya dagita. Awanan ti office supply tayo. Sige, sige. Ngam sigurado ka. Ajak pa kay Rubuan dagitoy, ha? Saan? Apay kumapa kay Rubuan yung ay. Kan adamat reimbursement kadagiti nagastos tayo no agbayanihan tayo. Kan no adda special occasion wano activity tayo. Nan, sige. Pirma malangan. Nagadupay lang, Nuwan chairman tani, agdardarasak. Ninsamot andang at tresorera di napatalikod ang chairman. Wen, ada ka nung ilakad na ijilay. Tay honorarium tayo kanadan sa purchasing na. Ada ibagak apaliiw ko kan aneng. Kan saan laang asang. Ha? Anya data? Kaslang mas asin suda matang. Anya? Malaksid nga agar jud matang. Kanayon abaraw ti pantalon kan blouse na.
Saan akas iti sigod nga iso lang nga iso ti usaran na? Saan ka de? Ken agpatpateremaan da pay iti balay da. Kasta. Uwan, Chairman, na ay sauce ado ti masdaaw no sa dino ti pangalalaan na iti kwarta. E din ta manumot a makatsamba nila kay na nga galap. Kan saan pa yun amapmapan tabanbantayan na dagiti mang tartarimaan iti balayda. San ko nga mo Sanak pa nga minanakapag na iyayanda. Padasen nyo ka diti magnaijay maminsan, Chairman. Wen. Manumot laangan ti honorarium tayo para pa'y lang iti pagbiag da. Husto ka. Nang runakat na adi-adi ti anak da. Bayam tamag na aktuman iyayanda. Udno narigat ti agatap iti made iti pada tao. Nang runa no awan ebidensyam iti madingar aramidan na. Ngem nakadidilaw mo't gamin at talaga. Aday tanti kapeyo, tatang. Thank you Apo, nagmayatan ti pudot na anak. Adamat hotcake dita. Ayun man. Adamat para kan nanang. Awit ko no madamdama. Sige Ay kat nido, may kanot ti sangpot na. Sana kasigurado na makasangpat no rabi itatang. Anyat lugan na aya. Adalugan da ken Sir Rude, akadwa na matlanga man nurat iti publikasyon. Naimbag man. Dinagasda, katidagasdan tumalang tagpailukos. Taga narbakan ni Sir Rude. Mayat man nga raw. Di ba't nagpakada-kada kayo ako na tatang? Ayun, ingim sana sigurado yung baga na kanya kasubli na. Saan pa ngay mawag kanya? Sige, ibusik lang rin di kapik ken hotcake na mapanak man ni Jay purok dos. Ada inspekan nyo ijay? Mapan ko lang kitaan ma ti bagbagada pa nagparpariper daan lang iti balayda. Ayun gayam tatang. Naimbag ta na ibagayo dayta. Ngamen, ada na ibaga kanyak ni Milyang. Nga? Anya? Naimbag man tanadanon ka andang. Ay, wan, Chairman. Makibambantayak man kadagiti mang tartarimaan iti balay may tanay. Makita mo't ti langit no nakaidda ka. So aya. Ada magbasit na or-ornong mia, iso dayta. Una. Naimbag ta summer. Ngam pasaray agtudo, iso ako na kanila kay sambutan na apatarimaan ita. Ayun narigat mo't no orayang pa'y tinip-nip sa kanto agraw. Ay, would gayam, Chairman. Adda gayam tay basit a reimbursement yon. Ngam ipankunton ija opisina. Ayun na. Ay, mabit laang mangisaganak iti merienda, Chairman. Sanin, lep-lep Pasko, ija kadarusa. Nay, madanon ka mo dito istor ni Banay, Milyang. Ay, uwan, Chairman. At dalaang ginatang ko. Ay, kunak manor orayam dagiti barangay Maritis ken Maricon. Anya? Ala ni Chairman. An mo namat gayam dagiti. Siyempre. Siyak pa. Saan ka di amay sa kadakwada? Ay, saan, Chairman? Ay, nambarakon. Nasaya kasta. Naggapuan nyo gayam, Chairman. Naggapo kayo matitabagatan. Napanak man iya kadaan nang. Iya'y purokyaw. Kasta ka di. Ay, kahit nakita yun ti panagpatarimaan da iti balayda.
Ewan, madama ti panagparipierda. Di kay kadi mas daaw, Chairman? Ne. Anya kumat pakas daw, iti panagpatarimaan da iti balay da. Siyempre, nanangalaan dati panagpalagdada iti balay da. Tayo mat at ilaang panagkalap nila kay na ken honorarium yo ti pagtataudan ti kwartada. Anya kayat mo asawin? Ay, sus, Chairman, at dalakit di milagro ngar aramidan ni Anang. Anya? Ang mga no at tamot aramidan na ahokos-pokos iti budget ti barangay. What? Sos kita amangan lakit din upod no timbaga ni Milyang ken ka, gustay. Ay may ramraman ka. Saan na mabalay? Kinapudno na naibaga kanyak ni Rosa nga ibaga ni Milyang ken ko ana. Napaanak nga ro, DJ balay daan ng kitpudno ngagpatpatarimaan da iti balay da. Dahita nga rod kat. No awan ng tulong kadakwada, nangalaan da kumangay iti ginastos da. Ay, kunana met nga urnong da. Narigat matkit di ti manghusga iti pada a tao. Ngam kasano kuma a makaurnong da, kat manumutlaangan ti honorarium yaw. Saan mo't nga roda ka na yun anagasat nila kay nangagkalkalap? Sa bagay, day tati paliiwag ng duktalak. Saan lang agar arami din, tapaibalod ko ti sinalbag. Naimbagman, tada kayong Chairman. Ada ka di parikaut, kagawad. At namang sapsapol kada kayo itay anak akutsay. Anya, Agsubdita ka na. sandang imbaga tinaganda. Saan mat? Ngam sapsapulon damot ni Tresorira. San mo amoy da? Saan, Chairman? Damo lang aropa dito'y nagbugsutan. Anya trantada ka ni Tresorira. Ngam, adda nadlaw ko itilalagi. Anya da jay. Langanat malukloksaw kan dumaya mudom itay timalikaw. Ne. Adan sakit di basol da yung anang. Kaslakas ta, Chairman. Ay. San nga kamali da yung anang. Tano mapanek-nekak nga da nasabeng araramidin na. Amang ano siyak pa iti mang paibalod king kwa na. Pinaayabandak ka no, Chairman. Wan, ala agtugaw ka, adalang damagak, sakbay nga agsubligay tao, kasarita kan. Tao, Chairman? Adda ka do imaitay nga mawanak, malaksid asapsapulan na, sapsapulan na kakanumat, kat malukluksaw. Anya? Adda ka di nasabang inaramid mo. Adda ka di nagrabyadam. Ne, awan, Chairman. Asino kuma? Makamuka no san ka ngagpudno kanyak. Ngem, no kasapulam to titulong ko ladingitag. Sanak amamate nga awan rason amalukluksaw da ya tao no awan nasabang ngay naramid mo kenkwana. Ay, sausan nang, delikado kan. Asino ka di dagiti mang sapsapul kanyak? Saan ko ngam amaw? Taitay laang anak kita. Kasta ka di? Wan, nakakutse, kun langana ti disinti ataw. Sus, delikadon samatan. Napauli magkamatan anang. Akwa, pampanunutag laang no asino dayjay. Amangan mat no adamat basol mo king kuana. Tanagdaya mo dom anang talikod kanya. Saan arumba nga maduktalan dati amin?
awagak ni Mr. Rubio. Nay, apayan anang agkuti-kuti tabibig mo ngumawan matsungaw. Ay, ko. Sige kagawad, at dala ang awagak. Kari ka, kari. Ngam awan na tungtungpal mo. Ay, kwa, Mr. Rubio. Awan pa check na ibagbagamon. Sipod pa'y awan tinungpal mon. Binukudam dagiti komisyon kan bingay ko. Anya, ay, kwa. Sorry, Mr. Rubio. Nagpaaramid kami, ti balay mi. Ay awan bibiyang ko no nangaramatam. Titulag katulag. Sorry mat Ngam idi pala ang kari ka kari. Ken panawon mat ngatan. Ama ibulgar ti aramid mapanang lukloko kadagiti kakadwang opisyal. Nangruna ken chairman gusting. Alamat Mr. Rubio. Ay sorry. Nga magsasango tayo kada chairman gusting. Ay na, pakawanan da ko man, Chairman. San mo kadingam mo tay pagsasao? Awan bilang nga diagpulaw. Kwa, kasapulan bilang amin unay, Chairman. Mawatak dayta. Ngem kuma, san ada ka sa wagas? Chairman. I'm sorry, Aneng. Malagip mo, hindi kinasarita ka. Naglibak ka. No nagpudno ka kuma, nalabit ni sa ganaan da dito ya parikot. Isu nga ulitak, I'm so sorry. Ita ka ti bagbagak. No agaramin ka ti kalukwan. Agpulo ka. Kita niya nga. Diyos to ti kon. Ay. Nagtagtagay na pakmanan ako nak. Doming, mapali namin. Ay, tuglip ako. At last, makaturog ako malangay. Kunaklan na imbagaan ako ni kinahit sakit ko at turo. Badi malaing no sana makaturturog ni tao. Anda makaptanda tao iti sakit. Kumapsot ti resistensya ti bagay. Mayat ti tinasak na istorya ang lalaki ti turog ko. Negosyo. Oo nga negosyo. Ayan. Bagay ang negosyo ni katuganga kasufing dahil ito. Ibagak to ka ni Rosa. Sising na ka ni katuganga. May mayat na ito yung amti plantitas. Ay. Buhay kantoro. Anya ngay Rusa. Tulungan na kiti negosyo kuno si kalatan ti mangimaton iti punirarya. Siyaklatan ti mangimaton iti punirarya nanang. Narigat no italik tayo manan iti sabali. Ala, kasta nga ruday. Mangkita kiti kadwa kang negosyo iti uong. Ipakat kumanjay na adal ko iti nakiseminara kiti mushroom production. Wala.
May mayat lang no saggay satan iti negosyo nga imatunan nanang. Kumpurme no niya kadagiti negosyo tayo ti agbom. Wan, tasog pun lang dagiti puunan. Mangrugi account into no may alawas. Mayat met dayta na panunot yo ken Rosa bakit sagay sa kayo iti matunan na negosyo. Wan nga road. No anyaman ka dagiti negosyo may tada mapastrik na, awan ti problema taagbingay kami latta. Ayun na, awan ti malugi no kasta. Wan, tamakwintan tumata na imbag. Mang-hire kami to iti accountant. Papaw, kasladak kalaunay mo ta negosyo daytan ta accountant to pa yan ti mangkwinta. Katuwin tapnawan to ti masasao ti agsumbangir. Tauray no anak ta ni Rosa at damot di manugang ta. Santa nga mo nanyan tot pampanunotin na. Ay, gusto ka di tabakat nang runa kat aday mimot na. Wun mahit. Ada imot da ya dumeng. Isungagsak baya kaon. Mayat, dito'y ampir ti balay nga iso ti pagpaaramidak iti linong. Wan, palinungak dito, ita iso ti pagpatubuak iti uong. Medyo narigat at trabaho ti agaramid ka dagiti floating bags a pagpatubuan iti uong. Iso nasada kong agaramid. Mapaanak lang nga nag-order iti floating bags. Tadaya ito lang nga nagpatubo ti aramidag. Dakdakkel to pa'y kat nga ta ati maganan siyak. Nauray no sa anak ko na amangala iti kadwa kag patubaw. Di pa isumay tapag gastusak ti sweldo na. Danjaran! Ano na dyan? Ayan tinagsao. Adaak ditoy! Ayan mau. Dito'y makanawan asikigam. Ay, sunggarak batin. Diyak sabot maiturod a kitaan nun niya na ita. Sadan. Ibagab lang tigagaram basta saan ka ataltalyawan. Agayam tama ng Sophie. Di ka kadiak buteng kanya. Anya, sino kaya? Kita anak ngaminan Kita nga ta. Ay, nagbasit ka tao, nakabunitay. Sa anak ka tao. May saak-akarkar na ababae agayam ti tao. Agpaisaw. Wan, gayam Sophie. Tulungan ka. Adun to ti agtubo nga uong mo. Agpaisaw. Mamati ka kadagiti ibagak. Tapno umaykan ka tinaimbag agasa. Agsasaw nga taday to'y itipurno. Mulmulagatan nakbatan. Patyan na, Sophie. Wow! Nagdarasan, anaaramid yu dagiti pagibitinan nyo kadagiti nagsangpat nga order yu a fruiting bags. Wine. Maragsa ka na, kan agyamyaman na kadagiti timbulong. Oh? Ada timulong kada kayo? Wine, aduda. Aya? Asino da? Ay sus, saan kaya mabalin nga ibakak? Oh, apay kasla di kayo makasaon nanang. Kwa, ay awan kayam. Angaw ko laang di imbagak, nga adu ti timulong. Kasla sa anak mama, ti analpas yu dagita iti nagmalamlang, idi kalman. Ay sus, kasla di nag-am-am mo, Rosa. Kasta ti kaalibtak kong agtrabaho, no inspirado ak.
Sa bagay, amok nga inspirado kayo. Gapo iti namnamayaw, makaganan siya kayo iti dayta na panunot yung negosyo. Talaga, mate. Anos kan gagitmut ket ti kasapulan anak ko. Plus, panangikarkararag, asapay kuma. Tama para buranak iti adu a bendisyon. Babain ka dagitoy a pagpatubuan iti uong. Nagmayatan adang ganda gitananang, makapasaran ta. Talaga Ay, isang bagay niya. Apay lakay. Kas kamot lang na bati-batay. Kaslad na parso at alo ti mata na anang yung kadata. Anya. Ay, Magta na kariingak. Mga no na stroke akon. No, nakambal dayay ti rupak sakbay ang nakariingak. anya? Wen. Ay, kasla. Na magkaanti karabukob ko. Intay di kusina. Uminumak. Ay, apo. Pa nga katawa ka. Laklakayan at akraut. Anya atakrot. Sus, di ka man. Makaturturog aklata. Si kalangan ti mapan, masatuta ka bumaon. Naglamed. Sige, uri saanan. Ituloy tayo di maturog. Ay, laklakayan ka talaga at akraut. Sige, yalaan ka ni Tino. Tsakon ti mapan hindi kusina. Laklakayan at akraut. Napanan. Sana mabutang ni Sufing ija impagakaparswa at talo ti matana. Ay, bat? Umasidag ka di tayo. Agay bilin nyo, ikit ko ang negra. Iba kayo laan, at naman ang nagbuyat-buyat itilamaw, ang nagtabtabaw kada kayo. Tapos ipusag tiunin na. Ay, kasta man ti kayat ko, butbaw. Isagit kayo launay. Pataljawag ti ang nanayon, no asino tinagibuyat itilamaw. Awan, tinangibuyat itilamaw. Ngam. At na panunot ko nga iparamid kan ka. Gaputam masuro naklaunay. Iba kayo lang, no nga na itakikit ko ang negra. Mansang kabalikas tinigra, birngas ka. Kayat mo, birngasan ka matan itinigraw. Ikit, ay, saan nga? Kaya't kumadlaang ti but-but anagan ko. Ay na, saan ka laakanakan? Ang mga no iti kaiyanak kapailaan kat. Intaya kan itilamaw nga ibuybuyad dagiti bumalay dita. Ti balay day tala kay gusteng. Ay, ang yaman nga. Tadi mo'y naramid ti kasta ikit. Ay, anya ti bilin mo nga ramidag. Mapan ka, iti amper ti balay dala kay gusteng. Denggam anaimbak ti bagak nga aramidam. Wanigit. At dayta, ti mga rin dagiti lapayag ko. Nakasagana dan adumngag ka na kayo. Nanang, ada nagtubo nga uong yan? Adon, umay ka, dito pag-uungan si Kati Agpuros. Ay, kunak no maparitan ti sabali asumrak di tayo naramid yung pag-uungan. No si ka, ay kat nawaya ka nga umay dito. Si Kamot, umay ka. Oh, nagadun nga uong dagita nagtubo ka dagita na ibitin a fruiting pugs. Ado at talagan. Ay, Agpurusak nga rudan tapaila ako kanton niyang idyatsyandaan. nangina ti uong nanang. Talaga mo tanang ina. Imbag, ta fruiting bags lang ang tiginatangkaw.
Angam na siya nga ta tinagaramit iti pagpatubuan, na ipakpakawan. Ang mga noon pailat maaapit ita nga uong. Lakit di Nagrigat sa mo ti agaramit iti fruiting bags. Talaga narigat. Kasapulan ti kadwa, tapno nadaras ti panagisupot. Kadag iti mapaglalaw ka nagduduma abulong, wano garami, wano. Iso amin ditan, amabalin na fruiting bags. O di kasaya atanan. Adagita laangan fruiting bags ti ginatang yaw. Un nga road. Nang rugiak iti sa nga gasot na pagpatuban, iso dagitan, Ay, nagkatun nanang. Ay, Manukilo nga ta amin ang dagita mapuros. ay adrumutin awan pa panam. Mapanak ko may Japon nirarya. Natiko na yung tulungan kayo. Ay, dyan nagsaya atay. Pampanunutog itayan kahit no sino nga tati mabalin ko nga ayaban akadwak. Amang buras ka dagita nga uong. Ay siya kun ati kadwayo nanang. Ay nakayayat akitaan dagiti nagadto nga uong. Talaga. Sabihin, awadan niyo ka shopping amang banbantay kadagiti ko nga. Kas imbilin itit ko nagra. Itanti panangilagit iti paparamid da. Mula akano dagiti pagpatubuan iti uong. Mula iti kakir na nga uong dagita nagpuruwandan. Makigtot niyo ba kasopin? Inton makita na nga da nagtubo asapali nga uong. Ano niya? Naaramid mo, bot-bot. Awan pa itit ko nagra. Nagkapoy ka? Awan lang aron ti agbambantay. Yak malangan taggalaw. Ay, saanan itit? Sagon! Nagbuntog kamit ngamin. Di ka kayo di agganat Maaramid di kayat nyo. Rukyamon, amulaan dagita nagpurusan ta. Iwan ka di. Apurado ka launi mat igit. Maaramid tibilin mo. Managalay ti uong, ti sagot ko kini pari mayor. Umay da ita. Aya. Didato ita, no di agkampanya. Siya akong timapan. Tamok di nagpatingga ka nagpuros. Nini. Apay, sana mabalin na purusan dagita basta agpuros iti makita mabalinin a purusan aya. Saan Unaan pa'y dagay nakaununan nakadadakkel. Sumarunon to dagay bababasit sa bagay, agtangken dagiti imuna nagtubo no di maala adagos. Saan lang agtangken no di kat malpus da. Sa bagay, damot laki di dagiti matangkenan. Kumulbet da kat saan to na mabalin asidain. Tung anak mo tan si kalaklakayan. Sige nakagalan iti ibagbagam nga oo nga para ka ni mayaw. Lakayan. Siya kano tinang tungtung kingkwa na. Kat no isot ng tungtung kanya. Nay, apay ngay anagado tinalpas kadag ito babasit pay laang nga uaw. Anyat napasamak kadag itaw. Naregreg da iti simintaw. Ay. Sayang pay dag ito nga uong ta nagbabasit da pay laang. Ay. Salbak. Anya da jay. Kaslaada ng pitik iti lapaya kao. Tulungan kan bakat. Tapno. Dene. Apay dagitag kayura. Babasit siya apay mat nga uong. Un nga road.
Adalakit di imbay dito idirabe ay. Nagbabasit pa ilaang dagita. Ay, kasano nga ruday? Nahihiday ta nga ron ti problema hak. Adalakit di sa bali at tao ngay may dito ay. Dakas da ito ya. At damang sabsabutahe kadagiti uong mo bakay. Allah, agpaiso timbaga ni nanang, naigagaraan na iragragda kita. Ay, kitagman da kita daduma pa a fruiting bags. Nay, Ay, napadagitan. ni, At dan sakit di kaibaan dito. Saan mo't anan-ano ti daduma? Mapantaman di tabangir. sige. Saan mi pa'y anaalakin ni nanang dagitay mabalinditan, tatang? Hindi na. Saan sa pa yan na puros dagiti didakil ijay? Sige. Katno kaskasano, inak isursur nga ilakaw. Kabalam. Amumutlo ti aglako aya. Asus! Dahita lang, tatang. At dalawa kiti ti gumatang, ala, kita nyo dagita ang fruiting bags. Nagado ti uong nagtubon. Ngam, apay nga akas ta ti maris da. Ti kolores da matan, tatang. Ayuwain. Ay, awanan to'y negosyo ni Nanang Morosa. Anya pa nga ti pangabrutan na iti gastos na. Nakabalas kami kung ikit ko anyagra. Saanan amasida dagajay uong da. Asino nga iti mayat agumatang iti nagsingsing nga uong. Bagtit lang nga. Kaya nagdaduma pa iti maris da. Maragsakan laki din iikit ko anigra iti na ito. Umanaw ka diyan. Ikit ko anigra. Sinurot nga. Wan, ng babaan ti pan nakabalin ko. Sandak ka makita dito. Umanaw ka diyan. Salbag, agbuyak, kumabay ka dagiti. Pumanaw kan. No di mo kaya tamadlaw da ka. Kayat mo, arabaan dati bunton abalay mo, no maamuanda nga adakaskan ka, akita tinabiyag? Ha? Ni bakit sufing di umaiditan? Aglimang akon, dinggat ti pagsaritaan nila. Umay kayo, madam, takita nyo dagiti na idumdum mga uong kao. Oh! Amazing mushrooms! Nagpintas sila nga na, di kolores. Di kolores nga uong, madam. Nagpipintas da. Agam, saan ang mabalin asidaan dagitan ta makasabinong da? Anya. Gatangag amin dagita. Napinta sa dekorasyon. Agpay so, madam. Sana masayang ti ginastos ka. Makasabidong na kita uong yaw. Makasabidong. Mali. Makabasolak sa iti planok na ibaga ka ni Rosa. Aligoso ni katuga nga kasuping. Madi. Domi, mabali namin. Anya nga iti suratag. Napukaw man ti idea kita ako na. Da kayo ba't gayang ti adda dito, kagawad? Duty nyo kani? Saan? Ngam awan pa ni kagawad pultak. Anya nga ita? Isupay ti mangibagbaga ka no? Nga iso ti most performing kagawad dito yung nagbugsuton.
Anya, most performing kagawad di Pultak. Isumati isang kalawat na, no agsasarak na iti store ni Banday. Dilagbay inahin. Awan to pa'y ore ulila a resolution ngayon tatag na iti council. Aya? Di nanto pa'y amot agaramid. Kan awan kanumot parikot na iti puro kasakop na. Sakas di ti bagbaga na. Agraraman may. Fake news nga rin kagawad. Namamuan ni chairman na ito, sigurado ngagpungtot manahin. Ay, daki di Nay, apay nga aprusam ti tiyan mo, ugok. Kasda nga awan sa karganan, kagawad. Nagpipig sa ti orok na. Mawata ka. Sige, mapan ka gumatang iti mamirienda ta. Ay, sus, dayta ati kagawad. Sambyon! Anya, iti kasto nga arami dagiti kakadok a kagawad. Awan pa'y makuna ano saya at kanakoda. Awan manan taking duty ita. Kapilitan na siya manan ti mabugguong dito. Imbes ko mga damot papanak. Abus ta nagudumot na sekretary kan tesorera. Imbaglair tanda ni ugok literawar. Abus ta damanan da ito nagpakatutor. Bagus. Tuwak direkla ka. Larigat no di mapagustuhan. Kumusta dyan nagbugsutan, Chairman Gusting? Adamat labotos kung tuwijay. Ay surwin kayay, Mayor. Awan baal, dagiti kalaban niya. Sa pela kumatawan balimbing katagiti ka barangayam, Chairman. Dayta, tisan ko may paso. Iti headquarters, ti kalaban ko. Anya? Kaya't mapanmat lang iti headquarters mi. Ay bayan niyo, Mayor. Damagak dagiti kakadwak. Pultak ka no tituktok na. Ang pultak sa tinagan na, Chairman. Kasta ka na. Sige, Mayor. Ta palot putik man da di akagawad pultak. Gawin, Chairman. Saan ko akayat ti balimbing? Nagluko mo't dagita na balimbing. Asino man yung tibagbagam dita, Rusa. Anya dita buy-buya ang dita cellphone mo? Dagito'y sumagmamano a politiko ken supporters nanang. Taapay manay. Adda dagiti limayawan iti bakod ako na. Adda politiko nga imakar iti sabali a partido. Ta medyo tagilid ako nada. Imbagman ta inawat da iti partido anapanan na. Inawat da mo. Aniyan? Kat dagito'y matdado maa supporters. Pinanawan dan, tisigod asop suportaran da. Na, apay mag... Ay, kasla ka no mulmulong, ti kandidato da. Anya? Wala nang. Sungarod ang makaisamak. Ay na, amaw, ti kanayon nga ibagbaga ni tatang mo, iti politika. Awan kanop masnop akadwa mo no kayim mo. Sa bagay Mabalin nga kadwa kayo kano ita. Ngam, inton sumaruno, agkalaban kay taon. Wala nang, pudno launay dayta.
Nagsalpagan dagita tao. Awan pa'y na imbag kadakwada. Anya man ti kapungpungtot siya, Chairman. Dagiti pada makagawad. Kaapay. Mangibabain dagijay. Nang ro na kinikagawad, pultak. Anyat inaramid na ya. Indanon kanyak ni Mayor. Isupay nang ibagan kanyak. Balimbing kano dayay. Doble kara. Mapaniti kampo wino headquarters ti kalaban ni Mayor. Kalpasan na, inton kwan, makita damanin iti headquarters da Mayor. Anyan. Tidakis na, kasla mapanla makipangan. Sus, nakababay ngagpaisuretan. Si tanak na ya pultak. Saan ko apalabsin da ito'y, anak mo? Agdugaw ka, kagawad pultak. Anda ka din napatag nga ibagayo kanyak, Chairman. Ada. Kahit ko asi ka mismo ti pakamuak. Yagtao di tangiwat mo. Anya ka di dayjay, Chairman. Amom akaluksaw ko na iti ulbod winulang sudadaw. Ibagamang kanyak ti pudnaw. Iti kasta ketamuk ti aramidak. Anya ka di dayjay, Chairman. Kang runaan na jak kaya ti balimbing ata. Pudnaw amap-mapan kay ti dua akampo dagiti kandidata. Kuha, Chairman, naminsan lang, mate. Siyempre, kita agmat ano asino at talaga ti mabalin a mayor dito'y ili tayo asanta disgrasya. Day takadilang tirasan. Chairman. Saan nga taaga po pa iti makan, inom, ken kwartan wagiwaras ta? Isa kan, Chairman, saan? Damagak man kin kakagawad. Asino at talaga ti kandidatom? Ti agdama a mayor, wenno ti kalaban na? Undecided akpay laeng, Chairman. Anya? Sorry ko nga amaw, noan niya ti pilya kadagiti dua akang runaan a kandidato para mayor. Ngem, upat damat ngaglalaban. Ngem kaslang nga awan matlaban dagyay. Tima ko na kaya. Okay. Sangwen tayo anasayat no adda umaya kandidato. Pakitaan tayo lata iti nasayat. Tasan tayo lang nga mo no asino ti mga bak. Chairman. No ti kalaban ni Mayor ti kahit mo, ija kalain. San kan amapan agwarang-warang iti kampo no headquarters da Mayor. Taadot para sipot na. Kagawad ka ija nagbugsutan kunam kagawad. Mayora. Kasta, awagan akon iti mayora. Sigurado nga abakag ti agdama a mayor. Tawan mo't na aramidan na iti ili tayo. Aywan nga rod, Mayora. Isuada kayo ti suportarak ken ikampanyak. Good. Agyaman akno kasta. Aywan, Mayora. Ngam, nupudno kay ti ibagbagam, at ay paaramid ko kan ka. Anya dayjay, Mayora? Si imam no anya dagiti ibagbagada, kan addang da kontra kanyak. Anya? Maaramid mo? Aywan, Mayora. Maaramid ko tayo ta. Good. Ang sumurotak kada kayo, no adda papanan nyo a meeting, Mayora. Sige. Saan ka ngagdanag? Sika ti maysa kadagiti leader ko. Wine kagawad maray. No kasta. Ni Mayora, akalaban ni Mayor ti suportaram wenno ikampanya. Ay, pudno dayta. Saan ko akayat ni Mayor? Saan ko maguston dagiti tao na?
Kas ken ni Chairman Gusteng. Ha? Kuna kunkat. Anyan to nga tate aramidan ni Chairman ken ka na maamuan na dayta. Anya ko ma? Siyempre, adda amin waya-waya tayo amang pili no asino ti kampanya tayo. Wan, administrasyon ni Mayor. Kan adumotan din na ipaay na atulong kan proyekto dito'y nagbugsutan. Oray Basta ni Mayora Corazon di Gracia ti suporta. Impanamnaman na kanyak ti pistok no mga mak. Kasta? Ay, wain kagawan mareng. Kat uray maidanon ken Chairman Gusting dayta. Isut ko na kanyak, Chairman. Naglukon day Apultak. Nawaya tayo amang pili no asino ti kandidato at tulungan, ikampanya wenno suportaran tayo. Amok data. Ang tiluko. Nagkarkari kanya kiti naudi ang nagsarita kami. Ani Mayor Tiburcio ti suportaran na. Amok pa yan? No pa ididamo akin nasarita. Kuna nang undecided ka no pa ilaan. Ang idinaudi ang nagsarita kami kat kuna na kanya ani Mayor ka nun ti suportaran na. Ay, adda ibagak, Chairman. Saan kayo ko mga agungot? Anya data. Iso kano asaan akayat ni Kagawad Pultak timang suportak kini Mayor. Ta saan na kano akayat dagiti tao ti Mayor? Kas kada kayaw. Anya? Imbaga na ti kasta. Sana maritis lang? Wan, Chairman. Di uray man kit din no agsasango tayo. Basta di nalakit di pagtalikodan ti imbaga na. Bay amlatan. At danto pakadidigraan na. Apay ngamin nga ada kakasta at tao, Nga ron. Maluksaw man ni tatang. Sino nga rutisan ang maluksaw, iti kasta nga aramid na. Kasta ti tao, bakit? Naimbag matakdaran da dayta, asaanan amapan kundi marangmang pa iti kampo wenno headquarters ti Mayor. Wala? Saan tayo matamabalin alapdan no bilang takayat na ti mapanidjay? Wen, ngam kat di, kababain na ita. Lakit di, Nangruna, no tila ang rantam kat mapan makipangan. Ay pudno dayta, dom. Nakababain, no ibagada abalimbing ka, gapulang iti makan. Ay, kas lakit din mabisbisinan kan. Anyat madamag kagawad. Napan kay jay kampo no headquarters da Mayor Tiburcio? Agpadayada ka no intun maudi nga aldaw ti kampanya Mayora. Kasta? Agpartida ka no iti baka kan amang no agiwaras da pa iti kwarta. Anya, may parit da ita. Isumatin nang ngagko asayang gusang. Maikan kanupa iti kwarta dagiti panakalider da. Isu nga amang no ado ti agbalingbeng kat mapanday ti Mayor. Sana mabalin. Mayora. Sige. Aya ba maamin dagiti leader tayo? Tag closed door meeting tayo. Ay, iwan, Mayora. Sana mabalin nga ba kanak ni Tiburcio? Ayos. Agtignay kan kagawad Pulta. Iwan, Mayora. Kayat ko. Awan mapan kan Tiburcio kadagiti kakadwa tayo. Uray gumasto sa kitidakkel. Basta siya ti agtugao a Mayor. Ay, awan kasta nga ibagbaga kagawad. Nagkunamat iti dayta. Di ka no kagawad maring. Iso nga agaluwad ka ni Chairman. Marete sa talaga day kagawad maring.
Naglay nga gimbento iti istorya. Sigurado laang husto na iti bagbagam kagawad. Imayak nga raw, tada i-report ko kan chairman. Anya na ita? Nga main, masapul nga agtignay ni Mayor, tanong saan, ay maamang. Anya? Uy, kagawad, iso masapul ang makasaritak ni chairman. Uraya matadandanin da jay. Nagudong ka na, daawag ni Mayor kenkwana. Inyagan kan iti meriendayo kan tatang. Ngam san tinaling taasa bakan fruit juice. Ita ati merienda. Nasustansya. Oh, kunakno da ni tatang dito eh. Nagudong da ka ni kagawad pultak. Aya. Kunakno da dito eh. Ala. Iba't samlatan ida. Tadan to merienda na. Muna na. Kanayon sakit iti panagudong da. Siyempre tamay sa ni tatang kadagiti talken ni Mayor. Chairman Agustin, anyat makunami ti daytoy. Ay tapatan tayo Di imbaga ni kagawad pultak nga ramiden ti kalaban niya. Sige, ayabam nga ron dagiti mapagtalkan na leader tayo. Awan Mayor, kat iraman tayo matin ni kagawad pultak tapnawan may bagbagan Aywan Chairman. Kas panagyaman tayo iti impormasyon nga indanon nakada tayo. Ket ibagaking ka kagawad, saan ka kumangagbalin, abalimbeng? Chairman, anyat makunam nang runa iti dayja kagawad pultak. San kumeten anadamdam maganapan ijay, Mayor? Ne, kat nasaya ata. Ay, Mayor, adawag ko. Maglaang. Sige. Ta sumunod ka man dita balay, ta dala ang awagak, Chairman. Sige, Mayor. Hello, Domeng. Hello, tatang. Adaptas report. Dahil ka sa damag. Anya dayta? Nadisgrasya ka no ti alugan ti convoy ti kalaban ni Mayor Tiburcio. Anya? Amuyo ka day. Karaman ni kagawad pultak kadagiti natay nakalugan iti may sa alugan da. Anya? Un chairman, may sa kadagiti grabe na sugatan kat dead on the spot. Wow! Di tay ammo. Kumoy-kuyog kano gayam iti amin na pagna ti convoy ti kalaban ni Mayor Tiburcio. Sinalbag. Pudno balimbing gayam da dya tao. Ngalala, sa nabali? Makaamuitan, nagbalimbing paila ang kinitadas. Ganabon ti balimbing ako nak. Awan masnop a partido yu ita. Anya nga di na kayo mo lang tinasal Salbag ni ayat ako nada. Dream again. Domi, mabali namin. Awan talaga sana na masarakan ni katuganga kagusting. Dila po kawas cellphone na. Doon niya ka tinapasamak No, nareg-reg na nga tayo dyan, nakiluganan ng agidil-delivery ti prutas. O no, nadukot ti jilay. Ang no, nareg-reg dyan, nakiluganan na. Dilakat nga taimbagan, yakin lugan. No, dyan mo't ilay. Protokol pa yung lang iti pandemya ti distancing. Ada yung araw na nadukot. Daawan mo ti nakilinit-litan na nga ado atao. Ay, bayaklatan may pabuyon na ako na. Agam, puno nga tayo na pabuyon-buyon.
Ay, puno manunusan. Makamulatan no pabuyon na. Mabangaran mo basit tirik-tirik na. Yung ready na mapasubli cellphone na. Ay. Jaksan magawin na nagtatuglap. Ipulos ko malaya. Lakay, di mo't pabuyon mo ako namdyan na pukaw a cellphone mo. Wen, apay aya. At damam mo yun ngam amo ni Tekla at taga-sampulang gate. Kan kabagyak sa dayay. Sino kada ko ada at taga-sampulang gate? Ni Tekla. Ayan ti mo yaon. Taga-sampulang gate matlaang Iso ang mapanta ka sa rita, ta ipabuyon mo, dyan na pukaw, a cellphone mo. Unman nga rod, agrupotan. Adayaw, di sampulang git. Iso nga oray, agbalon tan iti pagsukatan ta, taumyan tanton ije balay ti kabagyam ijay. Uwanin ayabanta ni Rosa, tapno da kaduhata. Ay, uy, awagam nga rodon, tagrupot mo ten. Agbati ni Dubing, ta iso ti mangkita iti barangay. Mamati kayo iti buyon-buyon? Awan mapukaw tayo, napatsyan tayo, anak ko. Parang maisublen dyan cellphone di tatang mo. Ala! Agbambanog tayo na. Ay na, kasadot mo ti sumurot, Rosa. Di saan kalatan na sumursurot ka na kamay? Saan ka nga ro doon na sumanaaw? Ala. Sige. Agrobata kon ta umayak di tabalay yon. Urayin dak nanang. Bye. Ay, Anyan datatang kan nanang. Di da pala nalipatan dyan na pukaw a cellphone. Kapilitan na sumurotak. Agsakit man tinakam dan na sa anak a sumurot iti papananda. Oh, Rosa. Imbag mahitanda pa'y agtungtungpal iti distancing. Maliklikan tayo ti COVID. Protokol lat taday tananang. Iso ati kay unay dumandandan di taayan ti kaabayo. Talaga mo't asa anak ka dumandan. Taglang nga anak COVID. No abay ko't ngamin asaan adito'y abay ko tinagtugawan ni tatang mo. Kinusilapak nga raw di babaya kaabay na. Kanyat basol di kaabay na. Awan distancing da. Sa... sa inyo atalyawan na dagos ida. Tama nga nagatap da nga isudat ipagsarsaritaan tayo. Ay, distancing kakabsat. Distancing! Nagwaya ti tugaw, tas aglilima lang ang tagtugaw iti para pito kuma a pasaheros. Lanang, ang mga no. Di na kanawaan, Rosa. Kita ba? Nagbayat ti kikidiman ni tatang mo. Sa medyo nagsanag ijay takyag ti kaabay na babae. Distancing kakabsat! Distancing dita! Iwas COVID! Iwas COVID! Nagmulagat ni tatang. Nagigtot sa. Bayab. Adayo pa ijay sampulang kita papanan tayo. Iso nga. Agin tuturo ka kaon. Itata nakariingan ni tatang mo. Agin tuturo ka matay. Ay, apo, nabayaga na din na uday, aday.
nakita kayo matlaang takbay mapugtat timpoy o ti apo anamalso ang anget ko. Oray da kami matkan sufing ama putik. Nabayagan da din na udi apa nagkikita tayo. Ay, taan ka pa'y atao ede, uteng. Isus apo, agkubig kayon samot, ama putik. Ay, ama putik. Ay, kagudwalaang, uteng. Kanya kagudwa. Hapa, ako na si Mistlo. Hindi tiglinuan. Isus apo. Ay, kagudwa lang ti COVID yaw. Uwin. Ito taan kayo madanagan. Naulay umanuyak. Kagudwalaang daytoy. Ay, apo, ay na. Agarbis kayo pa'y ama. Oy, ay apo, ay. Ada bagyo na aya. Ay, kwa. Ayaw. Pwera ko, bida po. Ay nasibatan kay bagyo nga udet. At napay aya umay bagyo uteng. Pimanawan ye bagyo. Ngam di tayo lamaw. Ang mga nukilat nga dasubaro daw. Uwin aya. Anyagayam te kinunam itay agagalayo. Iyak na awatan ta. Iniyaw awan mumiten ti salitaan. Ay kwa. Pabuyon ko, di na po kawasilpon ko. Napapatag dagiti nakafunbo ken amin nga dayjay. Iso asa nakasumardeng amang birok. Aya. Agulay ka. Kita ito'y stilpon ko. Naliknak ang nagkuyagriya. Amang ganon ni Paula at chotak kinagkata. Anya at chotak ti kayo asawan iste. Apo, anya day ta kayo at taon. Apo, may apo. Huwano kadwa. Girlfriend ko kunak man lang. Ay, apo ka. Di ka makaawat. Wawan, maawat akon. Chota, di kaya tiyo asawan. Uwan. Nagasat kayon, ama putik. Nakasyuta kayo pa'y langit idayta nga edad yan. Jesus apo. Umaimanan tako bide. Nini. Ama, anyat ko nyon. Ipot din nyo iti uyik yun na. Mga masuloy yun ti angis yun. Usang! Umay kayo man. Kita niya pag nyo. Ay, ama, san kayo pa yamat matay? Buyunan nyo pa ay silpon ka. Matay samat ni ama putik adina pala nabuyunan di pagpabuyon nyo cellphone nyo, tatang. Tidakas na. Agkubid sa amay. Ay, dayta nga ruti may sa pagput nga akon. Uyak itag sasango tayo. Sapay pasara ikatan na di apot na. Huwag nga rod. Maangsan nga taa. Isu akas jay. Da kayo mat. Di yung kaskaso di insinyas ko. Asimpain nyo ti face mask yo. Ngapay? San aya na saya at ipan nakaisuot ti fismas ko itay? Bangking nga raw, tatang. Ay na, ang pagkatipiyag ni Apo Putay, kakagsan. Dali. Ala, kasano da ito yan, tatang? Ayan niya nang mam. Aday jay ama kipagas asikaso kini ama Putik. Ay, kasta aya. Ay na, anyan, ang mga nuad sa bali asakit na. Ay, kasano itan, tatang?
Nagdadahal tayo lang iti panawan. Di mo sasawan di kasta, ta ang mga numangag dinanang mo katagpasugnod. Ay, wan gaya man niya. Kabagyanda ni Ama Puti. Wen, nambaran na na makiiniliw kadagiti kakabagyan na ti ay tayo ditoy. Nagpaisaw. Saan la ati pa nagpabuyon niyo, ti ginagara tayo diti Sampulanggit. Ado, ti kakabagyan ni nanang mo ditoy anabayagan asan na nakita. Nakita ti pa nagbiso-biso da iti si mabat apada na abakit. Hindi kasangsangpet tayo, tatang. Anawag ko maida. Nang runa jay pada na abakit ng nauna akmat kang tinagpain. Wen, imbag ta di mo pinatuloy ngay nanaway da. Amang no ibagada pa'y anaarte kan agin didelikado ka. Ha? Ibagada nga tatikas ka? Anya damo dayaw. Arsagi dagiti bumaketin. Sa bagay, kaslakastan ni nanang. Ngem bagaam to ni nanang mo inton awan sa bali amakangag. Sige tatang, kasaritak kinton madamdama. Ala, ano tayo dyan, tatang? Ala. Natay, kamot lang, yun na Tatang, natay ka na ni Ama Puti. Kasanon tay, pabuyin ko ang cellphone ko. Ama Puti! Saan ka ba yamatay Buyunan pa yung cellphone ka! Awanin niya maputi. Nataya di naman lang nabuyunan dyan cellphone ka. At dapay sa bali ang mamuyon dito yung akabagyan may matlaang. Napigpig sa tibuyon day jay, taagos usar iti tudok. Sino akabagyan? Ni Kakang Batit. Adayo nga inaunangam siyak day jay abakot. Tsak nga ron maawatan no niya pabuenas si ibagbagana. Adan sa magic day jay abakot. Magikin na ti customer na. Kastan. Diyak kami amaw. Ti maipapan iti daytan. Agbaliw ka no kay tilangana no santigwarin nan ti customer na. Umubing ka no. Umubing no agsantigwar? Uy. Matikawak. Kunak man no mamuyawn. Aping agsantigwar. Arang nga ron day jay. Mamuyon, manumang, mangilot kan mamaltot pay No mangilot? Padasik sa. Ay mayat no kasta. Padasik sa. Anya ti padasam? Padasik ti pa nagpailot. Kan siyempre pabuyunak mo din yung cellphone ko. Nay, kunak man no jay napukaw a cellphone mo ti priority time. Apay ngay, amang ngilot sa matanti sa pulaw. Agpada dagita mamuyon kin mangilot a sa pulak. Ket mayat no all around da ko na Kakang Batit. Kutiso sige, mapantangarod ayan ni Kakang Batit. Uray no saklatan ti mapan. Ang mga no mangal-al yan ni Putik. No pumanaw ka dito'y pakalamayan na. Ayun anya. Sapay napigsa ka no katil alya ti matay iti atake. Ewan. Iso asaklatan ti mapan. Ipatuldom langin no sa dino ti ayan ti balay na. Hello, Rosa. Dom, saan kami pa lamang kaawit? Apay? Nataymot kan di mamuyo na ginagarami dito Sampulangkit. Kat siyempre, ada kami matlangan dito Makilamay kami Ada sa bali ang mamuyon nga iso tinapan sinarak ni tatang. Kastaya? Wandom. Talaga asaan na maaklon ni tatang anapukawan na di silpon na. Agasam, nakadandanon kayo pa yan dito Sampulangkit. Mabalin. Ang mumot ni tatangan. Huwag nga raw. Nanya ti bagana, iso ti masurot. At
Ada ka no ngamin sentimental value day jay. Sa may sa, ada ka no amin ijay, dagiti. Sak man amukin ni tatang. Tano siyakla kumati masorot, baybayan nan. Gumatang langan iti kasukat na. Ay, awan. Sana gumatang. Tabirukan lang aro di cellphone na. Wen ka no? Sige dom, umawag ak tumanan no ikadengan ni tatang hagawid kami. Bye! Bye, Rosa. Ay, cellphone. Ay, padasik man nga awagan ni cellphone ni tatang. Marang sungbatan tinangala, wano nang dukot. Daytan timbaga tinagdamagan mi kini sa nga balay ti may sapay amamuyaw dito sa Pulanggi. Ay, balay akawayan. Ay, masirip na klakid day. At dadi tati mamuyaw. Tado tirig kang tididing dito balay na. Diklaim pagaro pa lugar dagiti mamuyon dito. Diritsuak di tarubayan na. Sapay kumata mabuyon nan. Tay napukaw asilpon ko. Apaw! Umayak man nagpabuyon! Ha? Sikat, ti umayak pa buyon? Dayo ti boses na di talangana. Kasano ang makita na? Oh, apa iti kagsao? Siyak ti gagarang? Uwan ina, ading siksi. Dumanon ka dito yung nano mo akalapaw ko. Sumrat ka. Timalikoden. Sumrikak nga ta dita balay na. Ay, hanya datoy. Ay, makumawag sa mutin. Ang nagubing ti boses na. Kabaliktad, ya kinabakit na una yan, takubo pa yan. Anyat ko ang ngay! Murakan Ay, mamanyakot, taray gusting, takbo habang may lupa! Tatang! Domeng, napangita ka lang napanam. Napukawak mo. Nagdukotak mo. Gulay. Anya! Imbagtan nakalibas ah. Presko. Dati naala ko yung cellphone niyo. Anya! Ne, tayo mo't cellphone ko ngagpasulitan. O tatang. Jack mamati tibuyo ni Didamo. Mamati akitang. Anya, apay, asino tinang dukot dito yung cellphone ko? Malagip yaw. No asino ti kinaganggantilyo iti day dia panagudong yaw. Kayat mo asawan. Asino tinang dukot dito yung cellphone ko? Di kay makapaglibak kanya kon. Nagpamasahi akmat ka. Di mo ikuloy. Isalbag na yung ampang. Mamati akong tatang. Hanyat pa tiyam. Iti buyon. Nakayumag. Buyon ah. Buyon. Bagtatagtagain at lagayam.